Haree-na'in no rona-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, iha programasaun Haburas Vida Espirituál. Uluk nanain, ita sei rona Na'i Maromak nia futar liafuan ne'ebé hasai hosi São Mateus. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, Jesus liu daudaun. Wainhira haree ema ida naran Mateus tuur hela iha fatin kobra osan nian, hodi dehan ba nia: "Tuir ha'u mai." Nia hamriik hodi tuir kedas Jesus. Loron ida ne'ebé Jesus tuur hela iha meza, iha Mateus nia uma, mai publikanu no saladór sira barak tuur iha meza ho Jesus no nia eskolante sira. Haree tiha buat ida-ne'e, farizeu sira dehan ba eskolante sira: "Tansá imi-nia mestre han ho ema publikanu no saladór sira?" Maibé Jesus rona hodi dehan ba sira: "La'ós sira ne'ebé isin-di'ak mak presiza doutór, maibé sira ne'ebé moras mak presiza. Imi bá hanoin tuir didi'ak, buat ne'e dehan saida: Ha'u hakarak laran-luak domin nian, lakohi buat karan. Ha'u la mai atu bolu ema ne'ebé loos, maibé bolu ema sala-na'in sira." Lia Maksoin. Kristu, ami hahi'i Ita. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hosi Na'i Maromak nia futar liafuan ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o ba ita-boot sira pontu tolu importante. Ida, la'ós sira ne'ebé isin-di'ak mak presiza doutór, maibé sira ne'ebé moras mak presiza. Rua, Na'i Maromak hakarak laran-luak domin nian, no la'ós buat karan. Tolu, Na'i Maromak la mai atu bolu ema ne'ebé loos, maibé bolu ema sala-na'in sira. Ho pontus tolu ne'e, ha'u bele dehan ba ita-boot sira tema sentrál ne'ebé ha'u ata hakarak hato'o ba ita-boot sira. Kona-ba ita buka sai ema laran-luak no hatene hadomi ema hotu. Sai ema laran-luak ne'e katak jenerozu, jeneroza. Oin midar, laran-maus, laran-di'ak, no hatene simu ema hotu. La iha diferensa. Jesus ninia atitude hanorin ita atu halo hanesan ne'e. Jesus konvida ita atu la'o tuir Nia. Hanesan Mateu, kobradór osan ida-ne'e, ita mós bele sente, ita ne'e sé, ita vale ba saida, ita iha folin ba saida, no ita hakarak saida. Ita rekoñese katak ita ema sala-na'in? Ita hatene an katak ita presiza Na'i Maromak iha ita-nia moris? Se nune'e, ita husik ita-nia an, nakloke ba Na'i Maromak nia grasa, hodi rona nia bolu ita ida-idak. Ha'u fó ezemplu ida konkretu tebes. Na'i Maromak fó mai ita ida-idak kapasidade. No ita hatene katak ita ema ida ne'ebé bele. Maibé dala ruma mós ita monu ba ita-nia hahalok sira, ita-nia hakarak sira. No mós ita bele sente hanesan Mateu kobradór ne'e. Nu'udar ema sala-na'in ida, nu'udar pekadór ou pekadora. Tan ne'e Na'i Maromak bolu ita atu fila fali ba dalan loos. Ita bá buka dalan ida ne'ebé nia sei hatudu mai ita. Maromak nia matenek liu fali buat karan sira. Maromak husu ita atu fila ba nia. Ba ema sira ne'ebé hahalok kmanek tebes, Na'i Maromak sei halo haree maksoin Maromak nian. Ita sei buka, tau fiar de'it ba Na'i Maromak ninia hakarak. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Na'i Maromak nia uma ne'e hanesan uma domin nian. Na'i Maromak halo uma ida hodi bolu ema hotu. Uma orasaun atu ema hatene harohan no reza. Uma atu halibur hamutuk hanesan família. Uma ne'ebé tau ema moras sira, ema laran susar sira, no ema ne'ebé presiza tebes. Ho liafuan ida ita bele dehan vulneravel sira. Ita mós hola fatin iha meza ida-ne'e. Meza ida ne'ebé Na'i Maromak rasik bolu ita atu tama ba nia uma. Ita hatene hala'o moris ida-ne'e ka lae? Hatene simu iha fuan nakloke ba ema hotu? Ita sei hala'o moris hanesan Jesus rasik hanorin tiha ona. Ita bá buka sira ne'ebé presiza liu. Ita tama ba Na'i Maromak nia uma. Ita bá haree ema moras sira, moras klamar nian, fuan no kanek sira ne'ebé mosu. Rona-na'in no haree-na'in sira. Ha'u remata reflesaun ida-ne'e hodi konvida ita-boot sira reza orasaun simples ida-ne'e. Jesus, ami presiza fuan ida hanesan Ita-Boot, fuan di'ak, haraik an, hatene simu no laran-luak ba ema hotu. Hanorin ami atu hatene simu ema mak sala sira. Rekoñese ami-nia sala no buka nafatin Ita-Boot ninia laran-luak. Hanorin ami atu hatene hadomi ema kiak sira, ki'ik no sira ne'ebé iha kloot laran. Amen. Abensoada semana, Na'i Maromak nia domin iha ita-nia moris ba nafatin.